hamu tulang. Molo Sihombing annon pargomgom ma i. Manggomgom na uli, manggomgom na denggan. Nga adong mik, ya. Hami Sianturi nga dison. Songon i ma angka tulang. Na parjolo Sianturi, si Purba, dia muse, Silaban, Simanjuntak. Nga dison hamu tulang. Simanjuntak, nga dison. Pasahat hami ma parjolo hamu Sianturi. Mauliate ma di Tuhanta, parhorasan ma di hita saluhutna. Jon bere, ro hami tulangmu marga Sianturi, marlas ni i ma di naung manggarar adat gok hamuna tu hulahulamuna marga Nababan. Hami pe tung mansai las rohanami antong. Taruli hami di sipanganon, taruli hami nang di angka hata na uli manang na hata angka sombasomba na uli sian angka berenami marga Nababan. I pe antong pangidoannami tu Tuhan i. Dison diboan hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa anggiat ma antong tu joloan ni ari on ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hamuna, jala sitorop pinompar ma hamuna tu joloan ni ari on pasupasuon ni Tuhanta. I ma pangidoannami tu Tuhan i marhitehite tangiangnami, sai anggiat ma antong i dijangkon partondionmuna tu joloan ni ari on. Asa songon hata ni situatua ma dohononnami, asa tubu ma lata ninna lata ni singkoru di dolok ni Purbatua, songon on taon i antong bere, manalu dohot ho bere boruboru, boru Nababan, sai antong dilehon ho ma antong di hamu anak manang na boru jala donganmuna ma i antong sahat tu na saur matua. I ma tutu tulang. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu antong bere mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu. Patolu hali ma, asa pinggan bosi ma inna i di atas ni pinggan pasu. Di nasa ganup ulaonmuna dohot piningkiran ni rohamuna, Tuhan Jesus ma na mangiringiring hamu, jala Debata ma tongtong na mamasumasu. I ma tutu. Songon i ma sian hami marga Sianturi. I pe, tambai bakku. Hupasahat. Tambori hata i. Olo. Oh, jadi manambai hata na uli ate. Jadi mauliate ma pahompu Erna dohot pahompu Simanalu ate. Di bagasan ombas on nunga dipasahat hamu be adat na gok tu hulahulamuna berenami marga Nababan. Marhitehon i ma hami naeng tulang ni simatuam. Jongjong hami dison naeng pahompu Manalu da dohot pahompu si Erna. Nunga binege kabar tiap taon naung salpu nga tibu hamu parsaripeon. Alai i dope ro tingkina ndang dilean Debata dope silas ni roha marhite hagabeon ate. Anggiat ma pininta ni ulaonta sadari on pahompu, sian hami ompungmu, tangiangnami, pintapintanami tu Amanta Debata, songon nidok ni anggingkon nangkin, songon on taon i tor hatop hamu di liti andormuna ate. Jadi songon hami sian ompungmuna nuaeng, manang angka tulangmu nang angka tantim dison nuaeng, jongjong hami dison pasahathon ulos sitorop rambu. Asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas, asa songon torop ni rambu ni ulos i ma tiangkar na mangihut di pomparanmuna ate. Sahat ma tangiangmi tulang. Jadi dohononnami ma songon panimpulina, songon hata ni situatua, asa mangkuling ma taganing, hau anak palupaluna. Songon on taon i marhite ulaonta di bagas sadari on, marhitehon naung dipasahat hamu adat na gok tu hulahulamuna marga Nababan. Songon on taon i asi ma roha ni Debata, anak ma di hamuna huhabaju. I ma tutu. Songon i ma hata tamba sian hami Sianturi, hupasahat hami nangkin tu Simanjuntak do tahe? I do, Simanjuntak tulang. Purba, Purba. Olo. Jalo tulang. Mauliate ma tapasahat tu Debata parjolo, di siala asi dohot holong ni rohana, tongtong do tutu dilean ari na denggan, ari na uli di bagasan tingki on. I ma na manggarar adat marga Manalu tu marga Nababan. I do tutu di hamuna dua bere. Nunga dijalo hamu be hata na denggan, hata na uli, na pinasahat ni hulahulamuna. Jala asa ditanda hamu hami, hami marga Purba, i ma na mamupus ompungmu doli. Nah, las do rohanami, denggan tutu marulaon sadari on, na magodang ndang marungutungut, dakdanak pe ndang marungutungut, denggan dohot mardalan. Jadi, adong do hata sidohononku, i ma hata poda. Horbo di Baniara ma inna, dipabara asa unang malua. Tung tu dia pe mangalangka hamuna dua bere, di bagasmuna pe hamu tung so jadi marmara, di ulaonmuna pe tung so jadi mahua. Ima tutu. Suang songon i ma ale bere di hamuna dua. Sai asi ma roha ni Tuhan i, di bagasan taon na naeng ro, sai tor hatop ma hamu dilean Tuhan dakdanak, buhabaju ma siangkangan, anak si nomor dua ma boruboru. Ima tutu nantulang. Sai dilean Tuhan i ma di hamu bisuk dohot pistaran na sian Tuhan i. Jadi ulos on, unang nilai ni ulos on bereng da bere. Sandok Tuhan i ma na mangalehon angka na ringkot di bagasan ngolumuna marhite tangiangmuna. Jadi songon i ma hata na pendek na hudokkon, jangkon hamu ma i di bagas rohamuna. I ma jolo hata sian hami, hulahulamuna marga Purba na mamupus ompumuna. Mauliate. Mauliate. Hupasahat hami tu Oh, Silaban ini. Silaban. Iya, Silaban. Ro do tulang? Sonari Simanjuntak ma. Simanjuntak. Ala. Jadi mauliate ma tutu di Tuhan, di na marlas ni roha hita di bagasan sadari on, i ma naung manggarar adat na gok hamu tu hulahulamuna. Anggiat ma tutu marhite ulaonmuna di bagasan sadari on, ditangihon Tuhan ma tutu angka tangiangta, tangiang ni angka na torop. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, marhite ulaonta di bagasan sadari on. Ima tutu nantulang. Nunga godang tutu angka hata gabe, angka hata pasupasu naung jinalomuna sian angka horong ni angka hulahula. Tipeop hamu ma i tutu, jala martangiang ma hamu di tonga ni bagasmuna, anggiat ditangihon Tuhan tangiangmuna. Manang na di dia pe hamu tinggal, sai tongtong ma hamu ingot hamu pasahathon nasa parngoluonmuna tu adopan ni Tuhan i. Jala dison, songon mangadopi gokkonmuna, adong do huboan hami ulos. Parhitean do on, alai anggo na manggohi pasupasuna, Tuhanta Debata do. Mauliate ma. Ina ma, ina ma ra. I do. Olo, hupasahat hami ma tu tulang nami Sianturi. Asa dijalo musikta. Di hamu parmusik nami, ala na uduran ni tulang do sude on naen, asa ipeop hami ulos tu pahompu nami, baen ma Marlojong Ahu, o Tuhan. Gabe, gabe. Mauliate. Mangido au sian Ho, asi ni roham. Singkop ma tulang. Jadi songon i ma di hamu pahompu, songon ulos torop rambu na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, sai anggiat ma antong las roha ni badanmuna, las roha ni partondionmuna tumpahon ni Tuhanta tu joloan ni ari on, songon i ma songon sidohonon nami tu hamuna pahompu nami. Jadi di hamuna parmusik nami, songon ala nunga simpul hami mambahen ulos tu pahompu nami, asa songon pandok ni na matua ma. Asa tinahu ma mual tio binahen tu panuhatan, asa bahen hamu ma sitio-tio, lam sadomu ma tu hasahatan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorasan da. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Ala nga simpul hulahula nami sian ginjang sahat tu toru, hujou hami ma tulang nami Sihombing dohot Sianturi. Di hita tulang. Sijalo. Sihombing, Lumban Gaol, Sianturi, Sihite. Tuson ma hita, marganjang ma hita sian on tu sadun. Molo hamu keluarga Nababan, ompakan ma hamu. Asa sian hami. Ro ma hita tuson sude. Marganjang ma sian on sahat tusan. Baru na paduahon, nga dison hami nuaeng tulang ni parumaenmuna marga Manalu. Didok rohangku, ingkon dison do hamuna sude keluarga besar Manalu. Ndang adong dalanna tapatupa ulaon on molo so dison hamu. Ndang na mangulahon adat hita. Ro hamu amangboru. Ro hamu tuson. Olo. Marganjang ma hita tusan ate. Asa tabagi waktu, tuson ma hita tulang. Olo tulang, olo. Marbaris ma tuson. Angka amangborungku Manalu, di jolo nami ma hamu angka amangboru na lagu. Ate. I do. Asa didokkon antong hata na matua, tantanna do tajomna. Rim ni tahi do tong gogona. I do hita na mangulahon adat on. Ai songon ma angka amangborungku na sian Tebing. Ia. Jadi na parjolo dos ma rohanta, amparangku Lumban Gaol, tuson ma ampara. Ompakon ma hamu antong, asa adong ma andok hata annon. Jadi na parjolo dos ma roha, pinasahat ma hata on jo parjolo. Tu tulang Sianturi dohot tulang Sihite. Tulang Sianturi sian Sihombing, tulang Sihite sian Lumban Gaol. Songon i ma dos, habis i annon tu boru ma, boru ni Borsak Sirumongur. Olo. Habis i hami ma annon tulang pinasahat tu Ompu Genesis ate. Hupasahat hami ma parjolo tu tulang Sianturi. Tulang Sianturi. Baen hamu hata sian hamuna tulang nami. Na tulang si Joy, ro tuson. Tampil, harus tampil. Nah. Baru annon, sian tulangta ma marhitehon abang Lumban Gaol, Sihite ate. Ia, baen ma na tulangku. Alana asa tanda ro tulang Sianturi, ingkon mandok hata do tong. Na tulang, halak an. Tu jolo hamu tu tulang. Tu jolo na tulang. I do, nah, dos ma roham. Mauliate ma di amangboru nami. Dison hami hulahula Sianturi, tu hulahula Sianturi, tulang mangihut. Sihombing, tulang ni Sihombing. Olo, olo na tulang. Mauliate ma di Tuhan, di bagasan botari on, boi berlanjut paradatan on sampai selesai nanti, Tuhan juga yang memberkati. Amin, amin. Buat yang menerima adat pada sore hari ini, kedua mempelai, semoga Tuhan memberkati kerinduan, bahkan pergumulan di tengah-tengah keluarga kalian. Semoga Tuhan yang memberkati. Apa pun kerinduan kalian, pasti akan Tuhan berkati. Semoga cepat dapat momongan dan di mana pun kalian tinggal, semoga diberkati Tuhan. Begitulah. Songon i ma hata sian hulahula Sianturi, mauliate. Tulang nami Sihite. Di dia hamu tulang nami Sihite? Di dia ho tulang? Gabe, gabe jala horas inang. Oke. Jadi mauliate ma di Tuhanta i. Ulaon las ni roha dison ate. Tarlumobi ma di bere nami si Erna ate. On ma na didokkon ni na matua, na nihut na pat jolo pat na pudi ate. Jadi sonari anggi nami si Oping ma raja di jolo, mangihut ma hami tulangmu Lumban Gaol ate. Jadi pos do roha nami di Tuhan. Marhitehon ulaonta on, ulaon las ni roha. Molo ho bere nunga leleng be ho na mamungka parumatanggaon i. Alai partingkian on ma mungkin na adong ma di hamuna marga Manalu, marbilangbilang urur manang na mangaranapi di partingkian on, asa dipatupa hamu adat na gok, apalagi ma muse di tonga ni bagas manang pogu ni alaman ni hulahulamuna, marga Nababan ma dipasahat hamu. Anggiat ma marhite tamiang nami saluhutna na niontangmuna, isahaphon Amanta Debata ma i tu angka ari naung ro. I ma tutu tulang. Ampe ma di parsabubunmuna tu di abaramu jala ampu tu ampuanmuna tu angka naung ro. Asa pago ma hujur di jolo ni tapian, tu dia pe bere nami mangalangka, asi roha ni Tuhanta, sai tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu tulang. Asa hupaduahali ma, asa poltak mata ni ari sian habinsaran jala poltak mata ni bulan sian hasundutan. Marhite ulaonta on, disahaphon Amanta Debata ma di hamuna. Tubu ma anak na martoma tahi, jala boru tangkas sijambulan. I ma tutu. Asa sahat siholu ma, sahat ma tu bontean. Leleng ma berengku mangolu, jala tongtong ma dipasupasu Tuhan. Songon i ma soara sian hami tulang marga Lumban, hupasahat hami tu hamu ampara nami. Mauliate. Tu boru bere manang tubu ni angka pariban ni ibotongkon. Olo. Angka laena, angka baona. Au tong nga ra. Ison si Pak Markues, ba ho ma tong, ho do i huta. Ho do raja na nidapot, ba ma. Baen, tole, sian tubu ni na marpariban. Oh, ai ho tong raja hata Simamora, ai dia do ho. Jadi gabe ma jala horas, horas ma di angkup ni na gabe. Jadi di hamu ito dohot lae, di ari na uli, di ari na denggan on, dipatupa ho ma tutu ito, dohot hamu lae, di na manggarar adat na gok hamu tu hulahulamuna marga Nababan, i ma tantengku manang nangudangku. Jadi sidohonon nami tu hamu ito dohot lae, tubuan anak, tubuan boru ma hamu tu angka ari na mangihut on. Ba songon i ma na boi tapasahat, tulang. Mauliate ma. Hata na dimpos i ma sian tulang. Hupasahat tu Ompu Genesis, ai so hutambai pe. Ndang dimpos hata nami on. Mauliate ma, santabi godang ma di loloan na marlas ni roha. Jadi songon i do di namboru, di namboru i, sajo namboru. Dison ro hami angka ibotom, edam, paramanmu, saluhutna ma na marholong ni roha di bagasan partingkian on. Jadi songon i do di ito nami nang di lae nami Simanalu. Di bagasan partingkian on las roha nami. Ala boi patupa hamu di na manggarar adat na gok hamu di bagasan partingkian on tu hulahulamuna marga Nababan, i ma amangboru nami. Tangiang nami tu tingki na mangihut on, ditambai Tuhanta ma antong di ho ito dohot ho lae angka pasupasu. Jumpang ma antong angka na niluluanmuna, dapot ma angka na jinalahanmuna tu tingki na mangihut on, dipasupasu Tuhan ma parbue ni bortianmuna, dipasupasu Tuhanta ma angka na niula ni tanganmuna. Tu hipasna hamu tu tingki na mangihut on, ditambai Tuhanta ganjang ni umur di hamuna, pasupasuon ni Tuhanta tu tingki na mangihut on. Jadi dison ro hami angka pomparan ni tulangmu marga Sihombing dohot Lumban Gaol saluhutna ma tahe. I ma di na mangkalashon di naung manggarar adat na gok ho lae dohot ho ito, huboan hami do dison. I ma ulos. Molo pe songon dia annon na boi tarpasahat ni angka tulangmu, nantulangmu dohot na mangkaholongi ho di saluhutna. So tung dibereng ho ito nila ni ulos i. Alai pasupasu na sian Tuhanta i ma tagam ito. Porsea ma ho, aha na nihirim ni roham pasahaton ni Tuhanta ma i, molo di bagasan haporseaon ho mangido tu adopan ni Tuhanta. Mauliate tulang. Asa dohonon nami ma, asa tangki ma ualang, galinggang jala galege. Tangiang nami tulangmuna tu tingki na mangihut on. Tubu ma di hamu anak sipartahi dohot borumuna parmas jala pareme. Simonang-monang ma. Amate, sian tulang tangkas ate. Na parjolo mauliate ma di Tuhanta. Tarlumobi ma di ari na uli, di ari na denggan on. Las songon i ma dohononku tu hamuna amangboru nami, namboru nami, iboto nami saluhutna na ro sian Tebing Tinggi, las roha nami. Adong hata na matua, sinuan bulu sibaen na las, sinuan partondongon sibaen na horas. Las i do dohononku angka amangboru, las rohangku, tarlumobi ma huboto do sejarah ni berengkon. Ndang na matean ama hape berengkon, ndang na matean ina. Adong do hamu angka amangborungku na marhahamaranggi. Anggiat tu angka na mangihut on, apalagi angka amangborungku ate, marsisalpuan di kekurangan. Ingkon ingotonta do hata ni jamita ni amang pendeta. Unang mardua dai, unang mardua roha. Molo ndang talapati jamita i, las songon i tong amangborungku Nababan. Molo ndang talapati, unang mardua roha. Molo taulahon sada ma roha. Molo sada roha, aha do na tabuat? Pasupasu. Molo mardua roha, mardua holong, ingot, ndang adong pasupasu. Parcuma adat on taulahon, tarlumobi ma tu berengkon. Nga parjolo marhasohotan di Jawa. Jadi asa las roha tu angka na mangihut. Didok rohangku tarlumobi ma tu amangborungku. Molo ahu amangboru, molo pature adat hurasa nga lobi 1000 di daerah on. Paturehon na hurang denggan nga lobi 5000. Unang nian apala di ulaonku, ulaonku ma berengkon. Adong kekurangan. Jadi maksudhu disi, molo olo jolma manalpuhon kekurangan, i do na ra pasupasu. Jadi rohangku amangboru dohot namboru apalagi, ipaspas ho mulak tu hutamuna. Rap martamiang hita tu parumaenmon, rap martamiang hita tu anakmon. Asa dapot na niluluan, jumpang na nijalahan. I ma tutu. Molo tung adong na hurang lobi, molo mangulahon songon on parjolo hamanaton, ingkon manat do iba mangulahon sitombol. Ala angka amangborungku parsiajar do on. Kebetulan annon sasaran ni on parhatam. Nda boha do komunikasi parodot hulahula i. Kebetulan apala tulang sitohotoho ma ahu, pangajari paniroi ma ahu di antara on. Kebetulan ndang ro ahu. Ala adong ulaon. Ro ahu tu songon nga selesai, ndang na dipaboa Nababan songon on ma keputusan. Ndang na dipaboa marga Manalu songon on ma keputusan tulang. Berarti hurang harga ahu. Ndang pola husalpuhon di. Nang pe ndang dipatorang pangkataion antara ni na marhulahula marboru Nababan dohot Manalu ahu tulang. Ndang pola manarita. I ma ra parbinotoanna. Alai aturanna ingkon boi do patorangonna baru hutoroi ma. Jadi hurang komunikasi. Jadi maksudhu disi, marsisalpuan ma molo songon i angka amangborungku asa ra pasupasu da di parumaenmon da amangboru. Oke? I do alana. I do na taulahon sampe loja ho santebi. Sampe loja ndang modom mangulahon ulaon, undangi tu san, undangi tu san. Asa dapot do pasupasu dison. I do na penting. Jadi las rohangku amangboru, tio aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Saluhutna amangborungku dohot namborungku siganjang umur. Jala sitorop pinompar. Ndang i amangboru, las ma roham ate, kalekale. I do. Ingkon mengkel do mangulahon ulaon asa tulus. Baru tu berengku ma si Manalu dohot berengku Serna. Molo berengku ra boi do diboto, tulangmu opat. Sian Sihombing i, tamba ni tulangmu sian Lumban Gaol. Molo tulangmu ni on ma i, sian Bandung ma sude on. Holan ahu do tinggal di Dairi on. Nunga? Na sude on, angka tulangmu on di Bandung, hurasa nunga didalani ho be ate. Iya. Dohot angka tubu ni omak tuam, sude ro do sian Bandung holan memeriahkan pestamu on. Ro sian Majalengka, ro sian Kuningan, ro sian Bandung. Lagi, ala semangat. Kebetulan berengkon boru sasada ma on. Di, i do ito i. Ai, benar pendek i ho. Sutari do be hubereng. I do. I do. Nian do parumaenki. Iya, las roha bere ate. Jala i do na tarpasinta. Kebetulan nga tarpasupasu ho. Di Bogor do tahe? Ya, di Bogor. Ndang boi hami hade, apalagi asa diri mungkin angka tulangmu on. Las rohanami di bagasan tingki on. Tarlumobi na so marbulung. Ndang marurat, ndang mardangka. Di ari angka na salpu i. Ndang dijalo ho dope pasupasu sian Tuhan. Anggia ma antong marhite ulaonta on, dapot na niluluan, jumpang antong na nijalahan. I ma tutu tulang. Jadi, anggia ma antong marhite tamiangnami, na sada do hami dohot simatuamu on mangidohon i. Dohot angka amangborungkon natuatuami. Sude ma hami martamiang tu Tuhan. Anggia tu angka na mangihut, tarlumobi ma tu berengku si Erna. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok di Purbatua. Tubuan anak ho sogot, tubuan boru, donganmu saur matua. I ma tutu. Alai ingot na nidokkon ni pandita i. Ndang asal didokkon i. Unang mardua roha. Unang ragu, unang adong keraguan. Sapala naung maridi ingkon martonu. Sapala naung dihophop ho berengkon jungjung sampe kemana. I do kan bere? Boto lungun. I do na pertama. Songon i do si Erna, boto lungunmu. Bereng natuatuamu on na pogos on. Pogos pe tetapi bertanggung jawab. Ndang dipikiri indan itu. Na jelas asal ma mangadati borungku di elangki. Molo aha do ndang hujalo sitombol 20 juta, ndang hujalo i. Na bodok do jolma i jalo i. Alai molo didokkon do semangat, las rohangku. Hudokkon i tongkon i ma tu meter las rohangku, bere. Anggiat tu angka na mangihut on, dapotan pasupasu ho. Tamba angka sinamot, tamba pansarianmu, iba tu Tuhan ma i tu angka na mangihut. Dang i? Asa balintang pagabe tumundalhon sitadoan, ari ma antong gabe. Molo hamu marsipaoloolohan, unang mardua roha. I ma tutu. Nga poltak mata ni ari sian habinsaran, poltak ma bulan sian hasundutan, toho ma i di rondang ni bulan. Tubu ma antong anak di hamu anak partahi, dohot boru pangalungaluan. Tongtong ma dipasupasu Tuhan. I ma tutu. Antong sahat ni sahat tu panggabean, sahat tu Tigaras. Leleng ma hamu mangolu, tongtong sahat tu Hahorasan, dipasupasu Tuhan. I ma tutu. I ma hata sian hami molo pe dipasahat angka tulangmu ulos. Ulos na hapal. Ulos na so arga so sadia on. Sitorop rambu. Hapal antong pasupasuna. Jaloonnami, parhiteannami manjalo tangiang tu Amanta Debata. Tarlumobi ma ulos sitorop rambu. Tu torop na pomparanmu bere tu angka na mangihut on ate bere ate. Las ma roha ni berengku. Molo dung simpul ulaon on, molo tung borhat pe ho tu tano parserahan, Tuhan ma antong na jongjong di tongatonga ni keluargamu. Molo tung songon on pe na boi na hupasahat hami, tintin na tinompa, golang pangarahutna. Tung songon on pe ulos na boi hupasahat hami annon, asi ma roha ni Amanta Debata, ditambai ma di hamu pasupasuna. I ma tutu, i ma hata ni tulang di tingki on. Alai ala ahu di huta, molo sae ulaon on, ba jolo sae jam tulang ma ho asal ahu tu tebing ate. I do. Jadi hukira songon i ma hata, dos ma roha, tajalo ma gondang ate. Jadi asa marturut, parjolo ma abang Lumban Gaol, mangihut ma tulang Sianturi, mangihut tulang Sihite, songon i ma angka na marpariban, baru hami ma annon sian tulang di pudi ate. Parmusik nami. Boto ho do ra di rohangku lagu. Diboto do. Boha ma asa semangat, baen na hombar tusi. Iya. Diboto do. Gabe tulang gabe. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itu yang Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Aku jalan, kebenaran, dan jalan kehidupan, itu yang Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Haleluya. Iya. Aku jalan, kebenaran, dan jalan kehidupan, itu yang Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itu yang Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan. na uhum be au di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon, ndang hona uhum be au di ngolungkon. Tongtong di rohangkon, mauliate, horas ni roha, maringan holong ni Tuhan di au. Mauliate, horas ni roha, maringan holong ni Tuhan di au. Haleluya. Sama-sama kita puji nama Tuhan. Yeay. Oh, Sai tiop ma dame Tuhanmu, manimpa angin manang borngin holonganmu. Ndang jadi be janggu rohamu, Tuhan i nampuna ngolumi, ngolumi. Molo masa angka parungkilon, molo songgop manang hangaluton, molo sada hata sitiopon, hata ni Tuhan i padanna i, hata ni Tuhan i sai hot do i. Haleluya. Nang hubutal pe angka robean, manang busa dolok tu toruan, padan asi roha hadameon, padan ni Tuhan i sai hot do i, padan ni Tuhan i sai hot do i. Sai tiop padan ni Tuhanmu, manimpa ari manang borngin holonganmu. Ndang jadi be janggu rohamu, Tuhan i nampuna ngolumi, ngolumi. Molo masa angka parungkilon, molo songgop manang hangaluton, molo sada hata sitiopon, hata ni Tuhan i padanna i, hata ni Tuhan i sai hot do i. Haleluya. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, hallelujah, praise the Lord. Mari kita puji Dia. Haleluya. Mari kita puji Dia. Haleluya. Mari kita puji Dia. Haleluya. Haleluya, mari kita puji Dia. Rolling Audio. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Molo au antong protokol pe au, mambaen ulos hamu ma antong. Ate. Jadi songon i ma ate bere. On ma ulos tulang ate, sian hami tulang Sihombing. Molo tung songon on pe berengku na boi pasahat hami. Dapot ma na niluluan, jumpang na ninajalahan. Tu dolok ho dapotan ampampa na lomak, tu toruan ho dapotan aek na tio. Molo tung songon on pe ulos ni tulang sian hami angka tulangmu. Las marroham, mamasumasu ma Amanta Debata, martanda ma ho di dolok, martanda ma nang di toruan. Dipasupasu Tuhan ma sijamaon ni tanganmu. Gabe ma ho ate bere, maranak marboru ho tu ari na mangihut on, asi ma antong roha ni Tuhan i. Pangidoanta i dijalo Tuhan ma ate berengku ate. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami, las ma roha ni berengku na dua ate. Manalu. Oke. Jadi parmusik nami, asa hupasahat hami on, las dison ma hami manjalang angka amangborungku partibing on. Asa napuran tanotano, rangging marsiranggongan. Badanta padaodao, tondinta tong masigomgoman. Baen gondang nai. Gabe. Baen gondang nai. Songon i ma amangboru Nababan. Olo, tulang. Songon i pe sian hami tulangmu. Las ma roham ate. Oke ma. Mauliate ma di hamu raja i, raja tulang nami Sihombing Lumban Gaol, saluhutna ma hamu hulahula nami sian Torgap tu ginjang di bagasan partingkian on. Jadi songon i ma amang raja ni amangboru nami. Asa tauduti raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe tulang, gabe. Jadi boha tulang, nga hera singkop be sian hamuna? Molo tung adong dope na sian uduran ni hulahula manang na pe sian hita rombongan, hupasahat hami tu hamuna partingkian di bagasan partingkian on. Molo adong asa tauduti ulaonta on. Asa hupasahat hami tu raja ni amangborunta Manalu. Gabe ma molo tung adong pe annon boi dope jaloonta. Olo raja amangboru. Tauduti ma ulaonta raja amangboru. Gabe ma. Jadi mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami Nababan. Raja nami, angka tulang nami, angka ompung nami nangkin sian ginjang sahat tu toru. Nung pasahathon angka parbue ni holong nasida tu hami, lumobi tu ianakhonta on. Mauliate godang ma angka raja nami, angka tulang, angka nantulang. Sai anggiat ma antong songon angka tangiang poda na pinasahatmuna i, suan ma i di hami lumobi di ianakhon nami, parumaen nami. Hata mauliate godang do na boi tarpatupa hami tu hamuna saluhutna nasa horong ni hulahula nami. Gabe ma jala horas. Jadi on pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna hulahula Hotang, tulang nami Simanullang, bona tulang nami Simanullang, bona ni ari nami Simanullang. Songon i nang tu hamuna tulang rorobot nami Sigalingging, hulahula na marhahamaranggi, Aritonang, Simanullang, Lumban Gaol, Sinaga. Hupasahat hami ma partingkian tu hamu raja nami. Asa ro ma hamu tuson. Marsoara ma raja i. Hulahula nami Sihotang, tulang nami Simanullang, bona tulang Simanullang, bona ni ari Simanullang. Marsoara ma hamu raja nami angka tulang na basa. Tabereng hita tu angka partingkianta, hita agak do tempatta. Pasahat hami ma tingki tu hamu. Asa marsoara ma hamu raja nami. Parjolo ma tu raja i hulahula nami Sihotang. Santabi ma di raja ni amangboru nami. Molo hami tulang parpudi do pangidoan nami dohot, asa disi do hami manogu bere nami tu jabu nami. Boti ma songon hata hami sian. Jadi santabi ma raja nami hulahula nami Sihotang. Molo taringot di hatamuna i, na denggan do na uli. Maksud nami disi, pasahat hamu ma raja nami angka tulang na basa, angka ulos holong i. Molo ulos manogu i, molo parpudi pe baen hamu raja nami manogu berem. Gabe ma jala horas. I do hata nami tu hamuna. Sidok boti hami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Lumobi ma di hamu raja ni amangboru, raja bolon Simanalu. Partingkian on nunga dipasahat hamu tu hami, di panggoraonmuna nangkaning tulang hulahulamuna Sitohang. Hulahula Sihotang. Sihotang. Tulang Manullang, bona tulang Manullang, bona ni ari Manullang. Jadi songon i ma, pados tahi ma hita lumobi bona tulang. Iya. Simanullang, tulang Simanullang, bona tulang Simanullang, bona ni ari Simanullang. Mardos ni roha ma hamu angka raja nami. Lumobi ma di hita na adong di huta on boru, bere nang ibebere si Raja Oloan. Dison ma hita saluhutna. Boru, bere nang ibebere. Saluhutna di hita pomparan ni ompunta si Raja Oloan. Dison ma hita, nunga dipasahat partingkian di hita. Partingkian na lehet dipasahat raja ni amangborunta. Jadi boti ma raja nami, di hamuna raja i hulahula nami Sihotang. Tintin marangkup. Dengke jo tulang. Gabe, gabe. Maksudhu tulang, pasahat hamu ma jo ulos holong i sude sian angka rombonganmuna. Gabe. Molo masalah tintin marangkup, ulos parpudi manogu berem dohot borumuna tonga ni bagas. Hupasahat hami parpudi pe baen hamuna. Alai mangido hami raja nami, di hamuna saluhutna horong ni hulahula nami. Nung singkop dipasahat hamu annon ulos sitorop rambu marhitehite tangiangmuna tu ianakhon nami, parumaen nami. Unang jo mulak hamuna, unang jo bubar hamuna. Ro do hami na laho manomba raja i. Sidok boti hami raja nami. Gabe raja ni amangboru. Jadi songon i ma, lumobi di hita tarak ni hulahula. Bona tulang, tulang nangkin Simanullang, bona tulang Manullang, pados tahi jo hita. Hupasahat hami annon, nung simpul hudokhon hami hatanami, hupasahat hami tu hamu anggi dolinami Simanullang ate, dos rohanta ate. Jadi songon i ma, lumobi tu boru dohot tu angka pariban, adong do tingki pasahatonnami tu hamuna. Gabe jala horas. Jadi songon i do Bapa hasian. Partingkian on nunga dipasahat tu hita. Didok natuatua, hodong dope ahu holiholi sangkaria, ho do ahu na marsada ina. Molo hatam, holan na mangkatahon hatam do ahu. Molo tortormu ndang boi hutortorhon Bapa hasian. Dos ma rohanta ate. Jadi songon i do. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di bagasan botari on, partingkian on nunga sahat tu hami tulangmuna marga Sihotang. Lumobi di ho bere, bere hasian. Suang songon i ma di ho boru. Nunga ro hami tulangmu pasahathon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Anggiat ma antong ganjang di hamu barita gabe, ganjang barita horas. Songon ganjang ni torop ni ulos on ma torop ni pinomparmuna marhitehon di pintapinta ni tangiangmuna hami tulangmuna. Lumobi di ho boru, hata ni niona amangmon do na huhatahon. Memang i ma ro partingkian i. Ndang huhatahon hami nangkaning. Molo di jabu ni Sihotang ho, boru Hotang ma ho. I ma tutu, Tulang. Da boru da. Olo, bahen hamu. Ringgas ma ho martangiang tu Debata, pasahat alualum tu Debata. Asa anggiat marhitehon di ari sadari on marulaon las ni roha hita na pasahathon adat na gok hamuna, ligaliga tuturnami, raja i Nababan. Pos ma rohanami antong, nang di parserahan i pe hamu mangalului ampa baga na lomak, dipatudu Tuhanta ma antong di hamuna jampalan na lomak. Di siala ni i ma bere, dohononnami do songon hata ni na matua. Nang hamu antong tu dolok, dapotan mual na tio. Turun hamu tu toru, dapotan ampa baga na lomak. I ma tutu. Dipasahat Tuhanta ma antong di hamu marhitehon pasupasu na sian Debata marhitehon tangiangnami. Antong dohononnami, hupadua hali ma antong. Asa di ginjang ma harirang, di toru panggomgoman. Badanmu ma antong na so jadi sirang, bere dohot borungkon. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Di siala ni i bere, las situtu rohanami. Martangiang ma ho asa dapot na niluluanmu. Pajonok tu Debata dirimuna asa dipatudu di hamu angka dalan ni pasupasu. Molo tung songon i pe hatanami bere, las ma rohamuna, las nang roha ni badanmuna. I ma tutu. Hata on, hata tambahan hupasahat hami tu dongan tubunami Manullang. Hita Simanullang adong opat versi. Tulang, bona tulang, bona ni ari, hulahula na marhahamaranggi. Gabe tulang, gabe. Maksud tu disi, mangkuling ma jo tulang, molo na tolu i, apa do sude? Hukop ma i. Hukop ma i. Baen ma jo hata mambalas angka baba tu ompunta. Baen ma jo na tulang. Au masih lihat do hami bege hatam na tulang. Baen ma jo. Mauliate ma tutu di hita saluhutna, tarlumobi nang di Tuhanta. Di bagasan sadari on tutu, di bagasan sadari on tutu, nunga tung las rohanta, nunga tutu simpul dibaen hamu adatmuna tu hulahulamuna. Antong sai dipasupasu Tuhan ma hamu tu joloan on. Hatop ma hamu dililiti andor. I ma tutu na tulang. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru. Gabe na tulang, gabe. Sari matua. Jala sioloi hata ni Tuhan. Tangiangkon ma na tulang, gabe ma tutu. Iya. Masa i holan i. Berarti tamba ma jo muse da otik nai. Oh, ison do ho tong. Mandokkon jo hata ma pala otik. Daong, hata i hata tambahan ninna do. Hata tambahan. Jadi, mauliate ma di punguan na marlas ni roha. Jadi, molo tung pe songon on harorongku, tulangmuna nuaeng, songon ho boru, alai Alai marligak-ligak tutur jo da nuaeng da. Molo sian si Dedi borungku do ho. Alai molo sian au, paribanku do ho. Alai ma jo tingkina angka boru. Sian boru ma tulang. Masu ma Tuhan Debata. Olo. Sai ditumpahi ma angka sangkap ni rohanta. I ma tutu. Sai saut ma na pinangidonta. I ma. Marburak ma ho tu tano, marbulung ma ho tu Tu ginjang. Ginjang, mardangka ma ho tu siamun, tu sambirang. I ma tutu. Pake Debata ma ho da boru, molo tung pe bereng ho jo, bere, holan hutelepon ho na bodari nga sandok las ni rohangku amang, tahe Tuhan, bereng hiningku do. Nah, jadi tung songon i pe nuaeng hata ni tulang. Nah, sai Debata ma na pasauthon sangkapta. I ma tutu, gabe. Ah, jadi. Parkisaran, boha. Oh, ate. Ndang baen jo le. Oh, nga baen. Masih lo mambege hatam le. I do. I do. I do. Jadi, gabe ma, gabe kan? Oke. Berarti on ma sian na tolu i ate. Olo. Ah, di ho ompung, pahompu. Pahompu baoa, pahompu boru. Jadi, tulang ni bapam ma au dison. Da, boru da, ingot. Jadi, parjolo mauliate ma di Tuhanta. Las rohangku mamereng nion angka bapam na ro on. Sian na dao pola do ditolo sahat ro tu inganan on ate. I ma na patuduhon gok las ni roha nasida. Ala ni aha? Ala boi singkop nunga i ma ulaon on, ulaon adat na gok dipatupa ho tu hulahulam i ma Nababan. Mauliate ma di Tuhan. Sude i ndang ala ni gogom ate. Alai ala dipasupasu Tuhan do pardalanan ni ngolum. Suang songon i nang angka bapa udam on. Jadi mauliate ma di hamuna saluhutna, di angka berenami, ibeberenami, molo au sangat berbangga hati do mamereng hamuna. Disarihon hamu do, ndang tanda dibaen hamu na so marama, na so marina. Gabe ma tulang, gabe tulang. Jadi ala ni i dohonon ma tu hamu asa balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan, arimuna ma tong, tongtong gabe ala tanda do hamu tangkas huida hami marsipaolooloan. Emma tutu. Jadi di ho pe pahompu, nunga marlojaloja ho mansari di angka ari naung salpu i, huboto do i sian nasa gogom. Jadi mauliate ma di Tuhan. Puji ma Tuhan ate, tu joloan on, di tangiangnami, di angka hirim ni rohami, pos ma roham. Anggo tangiangnami, sahat ma i tu joloan on. Asa anggiat ma tutu, tibu ho diluluti andormuna ate. I ma tutu, asa tibu hamu mangabingabing, i ma tamba ni las ni roha, di hasisingkop ni ulaonta sadari on. Ala ni i, dison dalannami martangiang, huboan hami ma do ulos na ganjang sitorop rambu. Ganjang ma umurmuna na dua, torop ma pinomparmuna, torop ni pinompar on tu joloan on. Gabe ma tulang. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, asa tinampul bulung sasak, salak laos hona bulung singkoru, sai tibu ma tong hamu mangabing anak, laos tibu ma mangompa boru. I ma tutu. Asa sahat solu tinogu tu bontean, hupasahat hami annon ulos na ganjang sitorop rambu on. Sahat ma tong hamu leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. I ma tutu. Songon i ma sian hami tulang, bona tulang, bona ni ari dohot. Gabe rajanami. Pasahat hami ma tu hamu muse. Gabe, bah, hualusi hami ma tulang. Pasahat hami ma tu pariban ate. Oh, iya. Ison ma sekaligus boru ate, gabe. Boru bere nang bere. Gabe tulang, gabe. Pariban. Jadi di hita boru bere dohot ibebere sekaligus dohot pariban. Jadi parjolo sahali ma hita mandok mauliate di Amanta Pardenggan Basa i, di siala di bagasan sadari on dilehon Tuhanta dope di hita dame na sumurung na sian Ibana i. Parjolo hami mandok mauliate di hamuna hulahulanami. Ala tangkas do holongmuna tu hami angka ianakhonmuna, dipasahat hamuna partingkian on tu hami, i ma pariban dohot boru bere ibebere ni Si Raja Oloan. Jadi parjolo sahali ahu mandok hata tu hamu paribanku, paribanku marga Manalu. Jadi songon on ma pardalanna amang. Ahu ma siangkangan, omak ni on ma si nomor dua, on ma si nomor tolu, on ma si nomor opat, ni on ma si nomor lima. i ma hami na marpariban. Jala di tingki parseorion